la ke arul Karbi Anglong rong astaramay ningkan sirkep mahang ke thegarni ke talon pon. Kedantang jang ni po ni pai poar ni dongkamukam sport complex along. Karbi Anglong rong astaramay atum ningkan sirkep mahang ke thegarni ke talon pon. Bangso kita lon pona mayalong aluhi sarpo aman pen kaci tongdun MP ake hai horen sing bela pen Central Committee atum sitami nang ci tongdun si mayardi pidun lo. Lapen pinia mayalong pen alang litum pen kaci parai pon ke Karbi Anglong rong asara maya tum ke election sitami thordun longle jong si thordun det pulote alang like Karbi Anglong rong asara mayalong pen pasun tukji pusi than pon. Lapen ki lapu MP ke hai pen ki than pon ki rongasar atum ke election ki thorjia ka mamatsi ave rongasar puloti koson si rongrut ki mise nangji aphan ke jari ponji lapen ame karmate arongarat atuma phan ki than ki pare nangji aphan si mathapon nangji pusi alang lipen than pon. Lapen bangso Karbi rongasar maya mahang ke thek arni pache tondun si karlitang dhonsing ronghang KARAA klembang pu aphan sitami cikimu padopon. Dongka mukam pen nilituma perangki rang sinakathar nang kilo Berta Public TV Karbi Anglong. Karbi Anglong rong saramai mahang ketek asong mahang ketekan geng sirkep lo nasi bangso mai long ini pantanang coba sini di tanah kita ngono nak ke ongdong orang masa atom tame ini bangso ajai megalong untuk tong pen RDP lah sini lihin pen tame mo lame thana war sai nang pipen ete tinu je rong asara mai ko ini ke thom do kala songbong pen Karbi Anglong rong asara mai karah pulatum aim and objective abang angkang theo ing thirpek lapen mejiot atema karato ama akemang lahlo Karbi Anglong alo kedo siksidol ke po ke parlo akhe barim doan arong asar atum handa pangrom nai Karbi pupelo erengma pupelo tiwa pupelo dimasa pupelo Garo pupelo methedak siksidolong kedo akhe ana rong asar tum pan pangrum pen se Karbi Anglong aparman pen rong ke pang tir rong ke meji pan monsa mapadu ji pan pacing thuri pan klempon rape dampon rape nangji ko alang litung kamatha basuk tak nilihin pen churu lo lapen Karbi Anglong alu ajaka tumon lang no do khei pen cerap lok khea jutang pan ke papuk khea jutang apa lang no khea jutang pan kapang thirthe lahaya jutang thame inut bani Karbi itong kamatha do ke klem do lasi lahai bang ke rong masara tum cek dun wek nang adimak long pipeden nang la son paklem long le dan nang la so thak tame ni chuneng ri lo temai itong ke customary aron siksidul lalong customary aron pulote itong Karbi itong hapir ke plangpen Karbi ke nang plangpen Karbi ke long nang dunbon itu majutang do sahala so jutang fansi nang linon yang se ke pap hukje pan bor i pulote nilikan geli lo nilikur beta hai ta nilikar geli lo te Karbi kur photum hapir ke plang long le plangpen nang ke kroy so teng pen ke klem ke dam arono fansi nilika challenge sun pulote badu tame Karbi gali lo nilile klem na nilita Karbi gali lo mai pulo masih ini neletum sirke bang deng Karbi Anglong rong asara mai am hangat he katalon non so por bang tum pijut lo masih non neletum ke klem na ya barsai dopik lang rong asara tum masih ke cengsia bang ke mopen neletum pan neletum prang neletum lada ka tupalu hisai ko pen cenglok Central Committee pen cenglok neletum rong asara tum ko som ke klem ke dam ni ko pala neletum pakeng lab lo lasinon ke bang thoji conference ahoda bang sin neletum
Waidak pen mate klar sapen neletum aron doan kacetan cemum ponthi ta neletum apor thik tuji lapen neletum la Karbi Anglong rong saramai atum district committee lapen central committee cingrum si arong seke ke pidamia phan mate koson si letum rong sartum ka cari nai ma mate kolo arong sartum se ahok ma tulaso ka cini dak nai phan neletum arong hawar kilut je phan neletum hawar sai en pon po Nasi nilai tum pine mai long se prai pon, nasi non nilai long se Central Committee Vice President mate don mai pu bang dola, kalau ni hin peta, ikut ini nak tahan tu. Patua klamalong Karbi Anglong rong saramai ni kan sirket kecok mangga tegar ni karcu pon alo amai lo abang so amai pacun kami pen nitum alam padilo lawan nilmen make joising kisu nilgi DP Central Committee lo halo nitum akimang Karbi Anglong saramai kara wa akimang lo Karbi atum ning iswet kin swet pen rong rup cari thai pan itu Japon lo tas bangso akara tum kopi siklem nai ma Karbi tu ma pame akam kosong siklem man itu cithan cimu bom lo na pen gomen nahi medan itu Karbi customer lo hap kumantu pen ne ani pen akimang piningkan roket tosikep pen frang pen akimang Papleng dia bosu non itum karatum sepaduk pen lepen district council ASEAN tuliram longhang akehai itu manang rapen nasuk customer lo pacuno sasunon kibangya ani pen ke nitum nasuk customer lo teng pen gomen nahin pen lepen rong so ani pen cirap citu pen itu rong angbong ke klem ponjakam deng pomom lo lepen non itu masuk akam pacun un edet kalilang kemarin pacun dengan pacun elos